Distinguido público, señoras y señores, tengan ustedes muy buenas noches. Buenas noches, Fátima. Buenas noches, Franklin. Muy buenas noches. Qué pena que todavía no estén nuestras autoridades. Sin embargo, damos nosotros la bienvenida a este selecto público, a todas las socias voluntarias de Mesa Redonda Panamericana. Y para ello, pues damos la bienvenida también a todos los participantes, declamadores, declamadoras, para dar inicio de esta gala poética. Gala poética, para lo cual pedimos el aplauso de todos los participantes para que podamos calentar el ambiente. Yo seguiré soñando mientras pasa la vida y cante el verso. Como primer número de este singular evento, tenemos palabras de circunstancia a cargo de la licenciada Leonor Pizarroso de Barrera, directora de Mesa Redonda Panamericana. Muchas gracias. Sintiéndolo mucho que las autoridades no estén presentes, sin embargo, en esta casa histórica del Teatro Mixte se engalana con la presencia de este maravilloso público culto que se ha hecho presente para deleitarnos con una actividad elaborada con mucho cariño por parte de Mesa Redonda Panamericana. Distinguidos señores padres de familia, jóvenes, niños, que gentilmente han aceptado nuestra invitación, culto público potosino, tengan ustedes todos muy buenas noches. Mesa Redonda Panamericana Imperial Potosí expresa su gratitud primero al gobierno municipal de nuestra ciudad a través de la Dirección de Cultura de la persona, el señor doctor Antonio Jesús Bovarín, quien a la cabeza de un equipo que trabaja con jóvenes al servicio de la cultura sin horario de trabajo, han hecho posible este escenario histórico se engalane y brille con un género tan maravilloso como es la interpretación de poesías. Toda esta trama montada hace un mes no hubiera tenido su efecto sin la fina y desinteresada participación de la licenciada Patricia López, la esposa del señor alcalde, que nos ha permitido abrir un puente para el logro del evento. Conocedores de los postulados de nuestro movimiento, parangonando con los suyos, también de un voluntariado que apoya a las mujeres emprendedoras. Para ella, aunque no esté acá, mis sinceros agradecimientos. Nuestro movimiento es de larga trayectoria, que reúne a damas voluntarias al servicio de la educación, la cultura, el cuidado del medio ambiente, la cultura de paz. Y en su seno acoge a diversos profesionales que están al servicio de manera voluntaria para trabajar por su tierra querida potosina a través de diferentes comisiones. El trabajo silencioso que realizamos lo hacemos de manera orgánica a través de comités, como dije. Entonces esta noche es el Comité de Cultura y el Comité de Protocolo que ha diseñado este espacio de solaz esparcimiento como es el de la declamación. He sabido que este género literario tal vez es el más hermoso que existe, así también es el más difícil y el complejo por el desarrollo de la capacidad de saber sentir e interpretar un poema, buscando como objetivo profundizar su mensaje, como el uso armonioso de la voz y la sutileza del gesto y la mímica. De modo que por la calidad humana y la temática de los temas que se van a tratar, también aparece el Comité de la Cultura por la Paz, ya que ellos sugieren reflexionar, analizar, criticar la vida cotidiana, pero con un fundamento. De eso se trata estos eventos, de despertar en los espectadores la criticidad fundamentada como constructiva. Esta organización femenina sin fines de lucro ni color político trabaja con sus socias de manera voluntaria en pro del pueblo potosino.
sabedoras de que con la educación y el respeto a la cultura, consideran el gran motor del desarrollo personal y las armas poderosas que debemos usar para cambiar el mundo. ¿Y qué mejor despertar esas capacidades en nuestros niños y jóvenes desde muy pequeños para enseñarles a vivir en armonía en nuestras diversidades? El comité mencionado se ha permitido buscar a personalidades luego de hacer una exhaustiva investigación a través de charlas, cartas. Se logró elaborar la invitación a una pléyade de intérpretes, desde niños hasta personas con larga trayectoria de este talento maravilloso que es el de la declamación. Ellos nos mostrarán sus confesiones, su pasión, sus dudas, su amplia conciencia y afinarán nuestra sensibilidad, renovando siempre, intentando siempre comprender al mundo. Pues eso es la poesía, ayuda a ampliar las situaciones y posibilidades comunicativas. Es así que se deleitarán todos esta noche con poemas dedicados a la sociedad, a la vida costumbrista, donde la literatura expresa la intención de librarse a veces de las normas sociales impuestas. ¿Y por qué no decir también, habrán poesías que revalorizarán a nuestra tierra potosina con toda su riqueza y sus problemas, ya que es una dicotomía de la que nadie se salva? También nos encontraremos con niños que por primera vez participarán. Desde la dirección de La Gana, hago un pedido clamoroso a este culto público: por favor, premiemos a nuestros trovadores, premiemos a nuestros juglares con un silencio absoluto y un sonoro aplauso según la situación, ya que su accionar será el reflejo de la cuna de artistas como es Potosí. Por lo mismo, a tiempo de agradecer nuevamente a todos ustedes, especialmente a los protagonistas, sus familias, esta gala reitera el hecho de que han confiado en nosotros. Asimismo, en mi agradecimiento, licenciado Franklin Alvis, por su predispuesto apoyo, licenciada Fátima Marín, que es parte integrante de nuestra mesa, al señor Lino Verasaí, que gentilmente se ha trabajado con la logística, a los jóvenes que trabajan con el director de Cultura del Gobierno Municipal. Mi agradecimiento sincero. Y para concluir mi participación, insto a mis compañeras que continuemos así de unidas, trabajando con amor, con desprendimiento por nuestra tierra potosina, sin esperar nada a cambio, solo el amor nos integrará. Y permítanme decir el lema que nos caracteriza: una para todas y todas para una. Muchas gracias. Buenas noches. Muchísimas gracias, licenciada. La mejor inversión de los pueblos para hacer para su desarrollo es invertir en cultura. Mesa Redonda Panamericana acertadamente eligió esta gala poética para poder incentivar la cultura. Continuamos. Desarrollando este programa, tendremos la participación de las alumnas del Liceo de Señorita Santa Rosa con un desfile de banderas latinoamericanas. Thank you.
negros y negrindo blancos, rubias bembonas, indios barbudos y negros lazos, todos se quedan. ¡Ay, si en mi país no hubiese tanta política! ¡Ay, si en mi país no hubiese gente paleolítica! ¡Ni militarismo, ni oligarquía, ni hipocresía, ni clerecía, ni chauvinismo de antropofagia! ¡Ay, si en mi país! Alguien pregunta de dónde soy. Yo le respondo lo siguiente. Nací cerca de Cusco, admiro Puebla, me inspira el ron de las Antillas, canto con voz argentina, creo en Santa Rosa de Lima y en los solsas de Bahía. Yo no coloreé mi continente, ni pinté verde a Brasil, amarillo a Perú, rojo a Bolivia. Yo no tracé líneas territoriales para separar al hermano del hermano. Puso la frente sobre el río Bravo, me afirmo pétreo sobre el Cabo de Hornos. Hundo mi brazo izquierdo en el Pacífico y sumerjo la diestra del Atlántico. Sobre las costas de Oriente y Occidente, 200 millas entro a cada océano. Sumerjo mano y mano y así me aferro a nuestro continente con un abrazo latinoamericano. Todos eran mis fieles hermanos.
y besaban humildes mis manos. Ahora nadie me adula ni mira. Nada tengo que pueda ofrecerles. Soy un trasto perdido en el tiempo, que no sirve ni puede quererse. Hoy de nada me sirven los blasones, ni me importa el favor de los nobles. Que la suerte feliz del magnate, patrimonio no era de los nobles. Monumento me llaman América. ¡Qué sarcasmo! ¡Qué burla quemante! ¡Paradoja que hiere mi alma nacer a mi cuerpo sangrante! Monumento de tiempos pasados, que ya apenas recuerda la historia. Monumento cubierto de polvo. Monumento sin brillo y sin gloria. Abnegada de llanto mi alma, te ha llamado las veces que pudo, implorando no apliques la ley fría y cruel del embudo. Y tú, ciega justicia, no observas cómo llevo mi cruz puesta viva. No te importa que muestre al mundo mis carnes heridas. Y tú, muda justicia, no explicas a los pueblos del mundo mi suerte. Que el destino se ensaña conmigo y espero paciente mi muerte. Pero la paciencia algún día se acaba y no puedo seguir esperando, esperando y esperando y esperando. ¿Hasta cuándo, justicia? ¿Hasta cuándo? Vago, solo sin fe y ya sin amigos. Ya mis días no tienen auroras. Busco en vano encontrar mi camino. Monumento en verdad, solo el nombre. Monumento que el tiempo deshizo. Monumento cubierto de escombros como en Roma, en Atenas, Egipto. Con mis manos cubiertas de sangre. Con mis manos ensangrentadas de angustia. Te han tocado a tus puertas, justicia, demandándote un trato justo. Y tú, sana justicia, no escuchas el clamor de mi alma angustiada. No te importa la voz de mis quejas, que se aumentan en cada jornada. No te importa tampoco que otros se aprovechen de mis regalías, las migajas que el Estado me da por ser mías. Y yo sigo esperando y esperando que del cielo me caiga un milagro, que Bolivia algún día se acuerde que yo también soy boliviano. ¿Cómo se explica que
el agua, elemento que al hombre alimenta, pertenece al cielo y a la tierra gigante, líquido que posee el hombre en la sangre, del producto cerebral, pieza fundamental, en el sístole y diástole, fuerza vital, en el cuerpo no debe haber nada igual. Más del 50% de agua dulce es un tejido congelado en los glaciares y en la red de subterráneos inaccesibles de Asia y África. Brota la desolación con menores lluvias y mayor evaporación. Millones de niños pierden la vida al año. ¿Es solo por ínfima calidad de agua potable? Una superpoblación más, con superderroche, consolida la hebra problemática mundial. Tala y chequeo hieren los bosques de la diosa flora. Mueren en ella alimentos de la fauna silvestre. Todo lo que es fértil en la superficie terrestre tiende a esterilizarse por la contaminación. ¿Por qué permitimos que se haga tamaña destrucción? A la maravilla vegetal se debe conservar. Es ella una red natural de belleza sin par. Además de proporcionarnos plantas medicinales, ornamenta lugares con productos industriales. Acción humana y cambios climáticos. Dúo mortal. Son amenazas primordiales del mundo animal. El gorila, el tigre, el koala, el oso panda, el lince ibérico, el tatú carreta. Son animales en peligro de extinción. ¿Permitiremos que desaparezcan de la creación? Se produjo lo previsto. Calentamiento global. El clima entró en confusión total. La sensible capa de ozono no es inmortal. La tarde soleada se convierte en viento. Viento que es acallado por la tormenta. Tormenta sorprendida por rayo violento. Sigiloso surge del sur la luz del arco iris. Trepa el tornado triturando el arco iris. Sobre el tornado cae la nieve blanquecina. Se escucha avanzar el graznido del granizo. Granizo desvanecido por la suave llovizna. En el gobierno de una paz imperturbable sorprende la erupción del volcán inactivo, desalojando del bosque al hombre nativo. ¿Hará la naturaleza furiosa mayor caos? ¿Y harán los fenómenos del niño y la niña más estragos? A veces traen sequía, otras inundan ciudades. Claro, ejemplo es Brasil, que aún no vuelve en sí. Maremotos, terremotos, tornados, volcanes y huracanes, primos destructores. Tras largos años, Haití permanece en cenizas. Miles de difuntos por el tsunami en Japón. Tecnología gigante no evitó tal destrucción. La primavera cada vez es menos primavera.
grandes imperios y profetas del pasado lo predijeron. Ningún continente puede esquivar los daños. Hasta la Biblia nos lo ha advertido hace años. Los magnates de las grandes industrias fabrican destrucción. Los científicos saben que el mundo hará explosión. Solo la gente de a pie desconoce la situación. Mientras que a nivel global no acaba nunca el carnaval. La tierra abandonada ve llegar su triste funeral. Soñé la noche de ayer con el 2050. Él mismo se transformó en pesadilla alarmante. Caía lluvia ácida y el desierto se expandía. Inframundo abismal donde la gente perecía. Ojalá la humanidad impida tal tragedia. De frutas en color, donde los niños compartan su dulzor,
de la cristalina gota de agua, sino lodo, donde se oigan de las acequias el rumor, y crezcan sin abono las manzanas en flor. De los valles y las mariposas de Argos, en el festejo alado el nubarrón es el luz, en diamantinas gotas de lluvia caer, convertidas en agua, que comience a llover. Gotita, gotita, linda gotita mañanera, ven tu llegada deprisa, pero pasajera. Tu caída nunca sea con gran promoción, así profanas la maravillosa bendición. Agua para las casas y los versos, agua para los hombres y seres diversos, agua para el campo y terrenos rosales, agua reunida en los manantiales, para los hombres, mujeres, niños, sueños, agua. Las flores, perfume de vida, vive de él, agua. Tu voz llegará a las puertas del triunfo, agua. Como el ígneo círculo de hambre, agua. Tu vida era dulzona, dama sutil, doncella. Bendice el correr del agua en tu cuerpo, bella. Mira el localmente el uso embellecedor que pone tu tensa piel de durazno en flor. Loas al agua, nuestro mayor tesoro, el agua, milagro, cuídalo como el oro. La quise con ansias tan desesperadas que al partir la estrella se quedó mi cielo vacío y oscuro, sin sueños ni nada. Si vuelo el pañuelo que me dio una tarde, siento su perfume de piel de alborada. Si miro una rosa, contemplo su boca y hasta me imagino que aún es mi amada. Vago por las calles tristes, desoladas, y asisto al convite de mis funerales y me veo muerto de amor, serio y quieto, como esas estatuas de caras demacradas que escuchan en silencio lo que la gente calla. Y sin embargo piensa, y el corazón estalla en una horrenda eclosión de lágrimas y rabia. ¡De rabia, sí, señora! De rabia ilimitada. De horizontes de amor que se han cubierto de niebla sin dejarme nada. Nada que no sea este dolor, esta rabia, esta ansiedad de ser feliz a toda costa. Esta búsqueda inútil en mi alma, donde una herida angosta sangra y sangra y no me queda nada. ¿Por qué me atormenta, señora conciencia? ¿No se da usted cuenta que me está matando? ¿No se da usted cuenta que vivo llorando sus lágrimas blancas? Que olvidé la risa cuanto el aire pasa. Y a cambio de todo, tal vez de mi alma, en vez de olvidarla, reclamo venganza.
y así. No es humano vender la esperanza de un hombre que un día pretendió ser niño y entregó el cariño en cáliz de plata. Fue misa pagana su amor en mis labios, fue un triste pecado su beso de flama, y a cambio de todo no me queda nada que no sea el llanto que moja mi almohada. ¡Por Dios! ¡No me acuse, señora conciencia, que el dolor que siento se vuelve palabra! Y entonces maldigo con todas mis ansias la tarde que ella se volvió distancia. ¡Pero usted no entiende, señora conciencia! ¡Usted es implacable! ¡Usted es tan adusta de celeridad que a fuer de condena cose en el martirio de mi soledad! ¡Pues sí! ¡Sí! Yo la amaba. La amaba como a nadie nunca tal vez amaré. La fuerza viva del hombre que sueña, y fue al despertarme cuando no la hallé. Por eso le ruego, señora conciencia, que no me atormente, que me deje en paz, que puedo olvidarla tal vez para siempre, que una noche de estas no la piense más. Pero usted no entiende, señora conciencia, es inexorable como una obsesión. Por eso, si intento quizás olvidarla, usted la señala sobre el corazón. Y todo es inútil, inútil, inútil. Inútil el sueño de quererla tanto. Inútil el llanto de mi soledad. Martirio del hombre que creyó ser niño y entregó el cariño por una verdad. Señores, vivir en Bolivia es un desafío. Y un desafío, ¿saben por qué? Por los montones de niños que están en las calles. Y querramos o no, esas manos de esos niños pueden ser las manos de Bolivia. Y pueden ser manos alevosas que ultrajen, pero también pueden ser manos que den amor. Cuando nadie defiende los derechos de los niños, me pregunto, ¿dónde están las manos de Dios? Cuando veo a aquel niño con su humilde cajita de dulces sin vender, me pregunto, ¿dónde están las manos de Dios? Cuando veo a aquel joven embrutecido por la droga y el alcohol, me pregunto, ¿dónde están las manos de Dios? Cuando veo a aquella anciana balbuceando algunas palabras de amor por el hijo que la abandonó, me pregunto, ¿dónde están las manos de Dios? Y me enfrento a ti y te digo, ¿dónde están tus manos, Señor, para luchar por la justicia, para dar una caricia, un consuelo al abandonado, para dar amor? Después de un largo silencio, escucho una voz que me dice, ¿no te das cuenta que tú eres mis manos, que fueron hechas para dar amor y alcanzar las estrellas? Señores, de verdad reflexionemos. Los niños nos necesitan, los jóvenes nos necesitan, Bolivia nos necesita. Ense las manos antes de dormir, vean que en su
y se han surgido cosas positivas. ¡Griten al mundo! Estas son las manos de Dios. Las gentes, flor de juventud.
una tarde. Callado el amor, puso en sus mejillas una roja rosa y encendió en sus ojos una nube fulgor y tornóse muy hermosa. Lenguas habladoras murmuraron luego, y ella con tristezas apagó su fuego. Y apagó y dejó pasar el amor. Se entregó a una escuela con ansias de olvido. De su aula vacía hizo un nuevo nido y ocultó su dolor. La mujer pasan sus alumnas, cual aves viajeras, y él en ellas desama su sinceridad y fulgor. Y pasan su vuelo, no saben de esperas, dejándola siempre con su soledad. Su rostro es tranquilo, casi luminoso, pero tiene una pena que no sanará. Puso en sus pequeños el don más hermoso y ninguno de ellos le dirá mamá. No cuidó su huerto, sembró predio ajeno y de nada esperó sino de su Dios supremo postrer caridad, que le dé en el cielo un aula tranquila con 30 zapaces de atenta pupila para ser maestra por toda la eternidad. Gracias. La leyenda de Mojón, de José Pedro López. Llovía torrencialmente en la estancia del Mojón. Como adorando al fogón estaba toda la gente. Dijo un viejo de repente, les voy a contar un cuento. Ahora que el agua es hirviendo, traen a la memoria mía cosas que nadie sabría y que yo diré al momento. Tal vez tenga que luchar con más de un inconveniente para que resista la mente el cuento sin lagrimear. Pero Dios que supo dar paciencia a mi corazón, tal vez venga en esta ocasión a alumbrar con su reflejo el alma de un gaucho viejo que ya lo espera. No se asusten si mi cuento les recuerda en este día algo que ya no podría olvidar el sentimiento. Vuelquen todos un momento la memoria en el pasado, que allí verán retratado con tuitos sus pormenores, una tragedia de amores que en silencio sepultaba. Alcánceme un amargo pa' que suavice mi pecho, que voy a adentrar derecho al asunto porque es largo. Haré fuerzas, sin embargo, pa' llegar hasta el final, que si atiende cada cual con espíritu sereno, verán cómo un hombre bueno llegó a hacerse criminal. 70 años, ¿quién diría que vivo aquí en estos pagos sin conocer más halago que la gran tristeza mía? 70 años no es un día, pueden tenerlo por cierto,
que si mis dichas no han muerto, ahora tengo la virtud de ser para esta juventud lo mismo que un libro abierto. Iban a golpear las manos por lo que el viejo decía, pero una lágrima fría lo detuvo a los paisanos. Hay sentimientos humanos, dijo el viejo conmovido, que los años con su ruido no borran de la memoria este cuento, que es una historia que pa' mí no tiene un fin. Allí mis años de mozo, y perdone la distancia, sucedió que en esta estancia hubo un crimen misterioso. En un alazán precioso llegó un desconocido, mozo lindo bien cumplido, que al hablar con el patrón quedó en la estancia de peón, siendo después muy querido. Al poco tiempo nomás, el amor lo picoteó y el mocito se casó con la hija del capatá. Todo marchaba al compás de la dicha y el amor. Y para grandeza mayor, Dios le mandó con cariño un blanco y hermoso niño, más bonito que una flor. Vivían muy felices en su choza, ella alegre y buena moza, él fuerte y sin desengaño. Pero misterios extraños llegaron y la traición deshizo del mocetón sus más queridos anhelos, y el fantasma de los celos se clavó en su corazón. Aguantó el hombre callado hasta dar con la evidencia, y un día fingió una ausencia que jamás había pensado. Dijo que tenía un ganado que llevar para la tablada, que era una buena volada para ganarse algunos pesos. Y así, entre risas y besos, se despidió de su amada. A la 1 de la mañana del otro día justamente, llegó el hombre de repente convertido en fiera humana, y un golpe echó la ventana contra el suelo en 1000 pedazos. Y avanzando a grandes pasos, ciego de rabia y dolor, vio que su único amor descansaba en otros brazos. Enseguida se sintió un golpe de repente, y un cuerpo cayó, y otro cuerpo en el momento. Ni un quejido, ni un lamento salió de la habitación. Y para concluir su misión, ya cuando los vio de juntos, los enterró a los dos juntos, donde hoy este se mojó. En la estancia se sabía que el ingrato le engañaba, pero el anaide le contaba la desgracia en que vivía. Por eso la policía no hizo caso mayormente, pues dijeron la inocente se fue con su gavilán. En cambio, los dos están descansando eternamente. ¡Ay, Juna!, gritó un paisano. Si es así lo que habla el viejo, ese era un macho canijo, yo le besaría la mano. Yo soy, gritó el anciano, venga mi hijo, béseme, que yo fui el que maté a tu madre desgraciada, porque en la cama acostada con otro hombre la encontré. Está bien, tata querido, dijo el hijo sin encono, venga viejo, lo perdono por lo tanto que ha sufrido, pero a la tata le pido que no la maldiga más, que si fue mala y audaz, por mí perdone la padre, que una madre siempre es madre, déjela que duerma en paz. Los dos hombres se abrazaron como nunca lo habían hecho, juntando pecho con pecho como dos niños lloraron. Padre e hijo se abrazaron con tal sentimiento que el humano pensamiento no puede pintar ahora la escena conmovedora de aquel trágico momento. Los ojos de aquella gente con las lágrimas se inundaron y todos mudos quedaron ante un silencio imponente. Volvió a decir nuevamente, ¡allí están en el mojón! Y poniendo el corazón, el anciano en lo que dijo, le pidió perdón al hijo, y el hijo le dio el perdón. Gracias.
a otros empobreció, cambiando el rumbo de la historia. ¡Cuán feliz me siento de ser tu hija! Huayna Cápac mandó ahora dar tus entrañas virginales, recibiendo como respuesta la voz de la montaña de plata que resonó en los socavones. ¡Mana Cancunapachu! ¡Mana Cancunapachu! El miedo y la angustia juntó, huyendo los nativos despavoridos al escuchar tal sentencia, dejando para otros las riquezas de tus entrañas. ¡Mana Ñucaypachu! ¡Mana Ñucaypachu! Una noche gélida de invierno, Huaypa reencontró tus riquezas y despertó la misión. Descubrió que un coloso de América lloraba lágrimas de plata y compartió este secreto con Huanca, quien lo traicionó. Aymachisi sumajorco Jorjeta Huacan y Matanqui locochus canqui. Centeno se enteró y difundió la noticia, y el mundo entero se enteró de que en mi Potosí se encontraba la montaña señorial, única por su altura y sus riquezas impar. ¡Fuiste poderosa! Dicen unos, tu pasado fue glorioso. Dicen otros, lo cierto es que tu tierra mía... Millares, nogales, no dudaron en ofrendar sus pechos valerosos por tu libertad, recordando el gran legado que nos dejó el mariscal de Ayacucho. Aún se diré otro premio a la nación, el de no destruir la obra de mi creación y el de conservar ante todos los peligros la independencia de Bolivia. Martín Cruz te bautizó y tu nombre, patria mía, perdurará por siempre. Oh, tierra mía de riqueza inigualable, después de 19 días de resistencia, otra vez mostraste al mundo que tienes hijos valerosos dispuestos a dar su vida por ti antes de verte humillada. Jamás, jamás nos dimos por vencidos junto a los hermanos de Coroma. Niños, jóvenes, hombres, mujeres, enarbolamos banderas al viento para cuidar tu integridad, sintiendo reconocer en nuestras entrañas la sangre valiente y combatiente del Minerodas, demostrando una vez más que siempre estuvimos como los árboles de pie en nuestra lucha, y jamás pasó por nuestra mente mostrarnos como los arbustos, pisoteados, humillados y vencidos. Potoximantajan, Potoximantajanjanqui, Potoximantañojanches, porque nos sentimos orgullosos de ti. Porque con tu ejemplo demostraste al mundo entero que un pueblo unido jamás será vencido. Amanece la tierra y se cubre de luces, a fin de venerar al creador del hombre. Y el alto cielo barre sus nubes para humillarse ante el creador del mundo. El rey de las estrellas y padre nuestro, el sol, su cabellera extiende a los pies de él, y el viento junta las copas de los árboles y sacude sus ramas y las hiergue hacia el cielo, y en el ramaje de los árboles los pajarillos cantan y rinden el fervor de su homenaje al regidor del mundo. Todas las flores, bellas y ufanas, exhiben sus colores y sus perfumes. Y en el seno del lago, que es un espejo líquido, es grande el alborozo de los peces.
el río caudaloso, con su bronco cantar, está rindiendo su alabanza a Viracocha. El peñasco también se atavia de verde, y la floresta del barranco ostenta flores nuevas. Y las serpientes, moradoras del monte, van arrastrándose a los pies de él. Y la vicuña del páramo y la vizcacha del peñasco se domestican cerca de él. Así también mi corazón, en cada nuevo amanecer, te rinde su alabanza, Padre mío y Creador. Gracias. Muchas tristezas y ternuras mías. Así hablaría mi alma si pudiera. Así dentro del seno se queja, nunca oídos mis dolores. Así en mis luchas de congojas, llena digo a la vida, déjame ser buena. Así sollozan todos mis amores. ¿De quién es esa voz? Parece alzarse junto al lago azul en noche quieta, subir por el espacio y desgranarse al tocar el cristal de la ventana que entreabre la novia del poeta. ¿No la oís como dice, hasta mañana? Hasta mañana, amor, el bosque espeso cruza cantando el venturoso amante. El eco vago de su voz distante decir parece, hasta mañana, beso. ¿Por qué es preciso que la dicha acabe? ¿Por qué la novia queda en la ventana? Y a la nota que dice, hasta mañana, el corazón responde, ¿quién lo sabe? ¿Cuántos cisnes jugando en la laguna? ¿Qué azules brincan las traviesas olas? En el seno ambiente, ¿cuánta luna? Más las almas, qué tristes y qué solas. En las ondas de plata, de la atmósfera tibia y transparente, como una Ofelia náufraga y doliente, va flotando la tierna serenata. Hay ternura y dolor en este canto. Y tienes amorosa despedida la transparencia nítida del llanto y la inmensa tristeza de la vida. El alma se compunge y estremece al oír esas notas solitarias. Sentimos, recordamos, y parece que surgen muchas cosas olvidadas. Un peinador muy blanco y un piano. Noche de luna y de silencio frío. Un volumen de versos en mi mano. Y en el aire y en todo primavera. ¡Qué olor de rosas frescas en la alfombra! ¡Qué claridad de luna! ¡Qué reflejos! ¡Cuántos besos dormidos en la sombra! Y la muerte pálida, qué lejos. En torno al velador vino su gato, la anciana que en silencio nos veía. Schubert en su piano sobrotando y en mi libro Lucer con su lucía. Cuántos sueños en tu alma y en mi alma, cuántos hermosos versos, cuántas flores en tu hogar apacible, cuánta calma. Y en mi pecho qué inmensa sed de amores. Y nada existe ya. Cayó el piano. Cerraste, virgencita, la ventana. Uniendo mi mano con tu mano. Me dijiste también hasta mañana. Hasta mañana. Y el amor risueño no pudo en tu camino detenerte. Y lo que tú pensaste que era un sueño, fue sueño, pero inmenso. El de la muerte. Ya nunca volveréis, noches de plata. Me unirán en mi alma su armonía, Schubert con su doliente serenata y el pálido Mozart con su lucía. Gracias. Thank you.
Y al verme la gente que pasa, murmura diciendo: ¿no veis que está loco? ¡Tornadlo a su casa! Dice que en las manos le han crecido rosas y las va agitando como mariposas. Pobre la gente que nunca entiende un milagro de estos y que solo admite que no hay más rosas que en los rosales y que no hay más trigo que en los trigales, que requiere líneas, color y forma y que solo admite realidad por norma,
¡Que me digan loco! ¡Que en celda me encierren! ¡Que junto a la puerta pongan un lebrel! ¡Carcelero rudo! ¡Carcelero hiel! ¡Cantaré lo mismo! ¡Mis manos florecen! ¡Rosas! ¡Rosas! ¡Rosas a mis dedos crecen! Y toda mi celda tendrá la fragancia de un inmenso ramo de rosas de Francia. Gracias. En la enramada de un rancho viejo, nido de gaucho cerca de allí, guitarra antigua, tierna cantaba, más bien lloraba, la triste historia que cuento aquí. ¿Sabéis, paisanos, por qué ando errante bajo estos bosques del Bequeló? Me llaman loca, pero es mentira, es que no tengo ya corazón. Venid, paisanos, venid conmigo, diré mi historia junto al fogón. ¿Veis mis cabellos? Eran negros, más que las alas del cuervo más. Están tan blancos, tan secos, tan blancos como las flores del arrayán. ¿Veis estos ojos? No tienen vida, pues antes puros como el cristal, fueron dos luces que se encendieron en una aurora del Uruguay. Tristes mis labios, son amarillos como el pellejo del putibá. ¡Ay! Los tenía rojos y alegres como el penacho del cardenal. Allí en la loma, como un calvario, veréis ruinas y un triste ombú. Fueron mi cuna, fueron mi estancia, fueron mi nido verde y azul. Cuando yo muera, clavad, paisanos, bajo aquel árbol mi humilde cruz. Que allí murieron mis dichas todas, allí he perdido mi juventud. Tenía un esposo que ardiente amaba y un hijo bello que era mi Dios. ¡Ay! Contenta perdiera el cielo si solo pudiera verlos a los dos. Una mañana, maldita sea, cuando esta guerra se pronunció, mi esposo tierno me dio un abrazo, llorando mucho a su hijo besó, tomó la lanza, montó a caballo y triste partió. Aún me parece, lo ven mis ojos de lejanas lomas haciendo adiós. ¡Ay, mis paisanos! En ese día me quitaron un pedazo de mi corazón. Pasaron meses, pasaron años, llorando siempre, siempre peor. Cuando una tarde al hijo de mis entrañas contaba yo del pobre padre que no volvía, su larga ausencia y su último adiós. Cruzando campos llegó un sargento, de su caballo se desmontó y al rayo solo de mi esperanza estas palabras le dirigió. ¿Veis esta lanza? Fue de tu padre. Por su divisa, bravo murió. Tómala, no te demores, que en las cuchillas se duerme el sol. Ay, mi hijo, llorando mucho, me dio un abrazo, montó a caballo, triste y partió. ¡Ay, mis paisanos! En esa tarde, mi pecho se quedó sin corazón. Ya van dos veces que las torcaces dulces arrullan el sausal y los polleros, cantando alegres, cuelgan sus nidos del ñandubay. Pero no he visto más a mi hijo desde aquella tarde negra y fatal. Allí en la loma, como un calvario,
veréis ruinas y un triste ombú. Cuando yo muera, clavad, paisanos, bajo aquel árbol, mi humilde cruz. Esta es la historia de una guitarra y un rancho viejo que triste llorar. ¡Ay! ¿Cuántas locas habrán en mi patria? ¿Cuántas como la loca del Pequeló? Gracias. Eso sí, ¿eh? Muy delicado. ¡Manosearlo! Ni le cuento. Se ponía de ojo extraviado y se le rizaba el pelo, con que tenía bien ganado su apelativo, el malevo. ¡Qué animal capacitado para el trabajo en campo abierto! Había que verlo alentado trajinando en un rodeo. De ser cristiano, clavado, era doctor aquel perro. Lo echar tropilla al corral, le chiflaba entre dos dedos, y embretados en el chiflido, me los trae Maclina al viento. Y era un abrojo prendido de los gazones de un trueno. Una vez, bandeando tropa, con mucha agua en el río Negro, caí quebrado en un remolino de cuernos y me ganó la mollera, la oscuridad y el silencio. Cuando volví a abrir los ojos, cruzaba una nube el cielo. Gemidos y lambetazos me llegaban desde lejos. De repente comprendí. Medio me senté en el suelo para darle gracias. Hermano, de esta te quedo debiendo. No me haya ni el pan bendito si no me sacás. Malevo. Y una inmensa gratitud se me atracó en el garguero. Bueno, la cosa pasó. Yo me entré para el casamiento. Hice el horno, la cocina. Mi rancho estiró madero y en su chúcara la crinera charqueó el arrozó y el rezo. A los 2 años paseaba mi gurí sobre un pelero,
o andaba en el guardapatio prendido a la cruz del peso. ¿Ah? Porque me le sacó las cosquillas al malevo. Lo habrá tomado por cachorro de su cría el pendenciero. Le soportaba imprudencias, se prestaba para sus juegos y ande amenazaba caerse, se le echaba bajo el cuerpo. La cosa fue tan de golpe que hasta me parece un cuento. Fue después de un mediodía como pa' fines de enero. Yo me había echado en el catre para descabezar un sueño y un de repente aquel grito como de terror. ¡Rosendo! Y al inmediato salí manoteando el caronero. ¡Él estaba contra el horno tartamudeando en silencio! ¡Tenía el gurisito alzado tembloroso contra el pecho! Y avanzando agazapado como una fiera mi peso, enseñaba unos colmillos como puñales. Los pelos se le habían parado de un modo que costaba conocerlo. Y en las brasas de los ojos se habían quemado los recuerdos. De un salto me puse al frente, le pegué el grito, ¡malevo! Soltar una baba. Está rabioso Rosendo. No te me acerques, hermano. Echate atrás. ¡Oiga, pelo! De repente me saltó. Planeé pa' un costado el cuerpo. Sentí como que la mano le topaba contra el pecho. Y cayó. Cuasi sin ruido. Como una jerga en el suelo. Cuando lo miré, los ojos se le habían puesto muy buenos, como dándome las gracias. Se le acortaba el resueño. Se arrastró, lambió mis pieses. Me brotó un lagrimeo. No tenía para elegir, hermano. Estabas enfermo. Fue buen cachorro, ¿sabes? ¿Quién no lo hubiera hecho? Meneó la cola una vez. Dos veces. Quedó muerto. Por eso es que desde entonces no me gusta tener pelo. Y cuando voy de a caballo, me parece que lo siento. Seguí abajo el estribo, trote y trote por el tiempo. Patria, y preciso de ella, como la niña de sus ojos, como el padre de sus hijos, como el precio de su libertad. Este sentimiento que nace en nosotros y en el vientre de la madre es la herencia de siempre, es la herencia del ancestro. Patria es la sonrisa de los niños, la integridad de la juventud, la experiencia de la ancianidad. Patria es el pensamiento y firmeza de Franz Tamayo, los poemas de Adela Zamudio. Patria es el canto de Zampoñas, las cuecas de Roncal, los taquiraris de Becerra García, el charango de Cabur, la voz de Gladys Moreno, mi amiga del alma. Patria es labrar los surcos en los campos, es el vivir en nuestras fronteras,
Patria es la tea de Murillo, la fortaleza de Avaroa, la destreza inigualable de Juan a su pueblo. Patria es pensar 365 días del año en recuperar el cultivo. Patria es unidad, trabajo, paz, poema e historia. Yo veo a mi patria en la candidez de los niños, en los suyos y los míos, y que nadie se atreverá a poner un dedo a mi patria. Permítame, señores, declarar este amor inquebrantable. Permítame cantar mi serenata en rojo, amarillo y verde. Quiero apuntar la firmeza de mi patria. Quiero verme muerto antes que ver sufrir a mi patria. Por mi patria, señores, por mi patria, señores, por mi bendita patria. En torno de una mesa de cantina, una noche de invierno, regocijadamente departían seis alegres jóvenes. Los ecos de sus risas escapaban y de aquel barrio quieto iban a interrumpir el imponente y profundo silencio. El humo de olorosos cigarrillos en espirales se elevaban al cielo, simbolizando al resolver en nada la vida de los sueños. Pero en todos los labios había risa, inspiración en todos los cerebros. Y de partidas en la mesa, copas pletóricas de ron, whisky y alcohol. Era curioso ver aquel conjunto, aquel grupo bohemio del que brotaba la palabra chusca, la que vierte veneno. La misma que veloz y delicada, la música de un verso, y a cada nueva libación hallábase más lejos del idilio roto que venía en alas del recuerdo. Olvidaba decir que aquella noche, aquel grupo bohemio, entre risas, libaciones, chascarrillos y versos, celebraba la agonía de un año que desventuras trajo en todos los pechos, y la llegada consecuencia lógica del feliz año nuevo. Una voz varonil dijo de pronto: las 12 compañeros, digamos el requiesca por el año que ha pasado, a formar entre los muertos. Brindemos por el año que comienza, porque nos traiga en sueños, porque no sea su equipaje un cúmulo de amargos desconsuelos. Yo brindo, dijo Juan, por la esperanza que la vida nos lanza de vencer los rigores del destino. Por la esperanza, nuestra dulce amiga, que las penas mitiga y convierte en vergel nuestro camino. ¡Bravo!, dijeron todos. Inspirado esta noche has estado y hablaste bueno, breve y sustancioso. El turno es de Raúl. Alce su copa y brinde por Europa, ya que su extranjerismo es delicado. Bebo y brindo, clamó el interpelado. Por mi pasado, que fue de luz, de amor y de alegría, y en el que hubo mujeres soñadoras y frentes soñadoras que se juntaron con la frente mía. Brindo por mi amargura, que hoy cubre de negrura mi corazón, esparce sus desconsuelos, trayendo hasta mi mente los goces de dichas, de delicias, de desvelos. Brindo porque mis versos cual saetas lleguen hasta las grietas formadas de metal y de granito del corazón de la mujer ingrata, que a destenes me mata, pero que tiene un cuerpo muy divino. Porque a su corazón llegue mi canto, porque enjugue mi llanto sus manos que me causan embelesos. ¡Vamos! Porque me embriague con el divino néctar de sus besos. Siguió la tempestad de frases vanas, de aquellas tan humanas que hallan en todas partes. Se brindó por las flores, por la patria, por los vastos amores y por esas pasiones voluptuosas que el placer del fango llenan de rosas y hacen de la mujer la cortesana. Solo faltaba un brindis,
el de Arturo, el del bohemio puro, de noble corazón y gran cabeza, aquel que sin ambajes declaraba que solo deseaba robar la inspiración a la tristeza. Por todos estrechado, alzó su copa frente a la letra tropa, desbordante de risa y de contento. Los inundó la luz de una mirada, sacudió su melena alborotada y dijo así, con inspirado acento: yo brindo por la mujer, mas no por esa en la que le es consuelo en la tristeza, rescoldo del placer, desventurados. No por esa que os brinda sus hechizos cuando besáis sus rizos artificiosamente perfumados. Yo no brindo por ella, siento por esta vez no complaceros. Brindo por la mujer, pero por una, por la mujer que me arrulló en la cuna, por la mujer que me arrulló en sus brazos y me dio en pedazos uno por uno el corazón entero. Por la anciana adorada y bendecida, por la que con su sangre me dio la vida y ternura y cariño, por la que fue la luz del alma mía y lloró de alegría sintiendo mi cabeza en su corpiño, por mi madre bohemios, por la anciana adorada que sufre y que llora y que al cielo implora que vuelva yo muy pronto a estar con ella, pues mi ausencia es un fuego que calcina y en esta noche de mi vida es mi estrella. El bohemio cayó. Ningún acento profanó el sentimiento nacido del dolor y la ternura. Y pareció que de aquel ambiente flotaba inmensamente un poema de amor y de amargura. Estoy al brasero, le estoy dando coba. Este es el amigo que no me abandona. Ya me falta en el mundo, todo el mundo. Ya soy viejo, muy viejo. Y es cosa de que el día que menos se piensen, la digan y me entierren, que dice la copla. Yo he pasado mi vereda entre zarzas. Y he tenido mis ratos de broma. Y he sufrido muy duros trabajos. Y he sufrido también por las mozas. Y he tomado muy en serio la vida. ¡Qué mal hay el que en serio la toma! Y he danzado como danza el que dance. Y he soplado y no cisco. Y con orza me han metido en la cama los sábados. Y los lunes he ido a la obra. En mi casa no habrá habido lujos. Pero el hambre jamás hizo roncha. Y a mis hijos jamás por las calles se les ha visto nunca sin botas. Y los he vigilado al trabajo para ganarse la vida con honra. Hoy corre otro tiempo. Vuelan otras moscas. Ellos ya tienen hijos. Yo no soy ni mi sombra. Ya no soy aquel hombre de entonces. El trabajo para mí está de sobra. Me saqué las piernas. No puedo, ya no puedo coger la garlopa. Hoy estoy en el mundo, lo mismo que esos cofres que el tiempo la carcoma, con el forro de pelo sin pelo. Y averiado y perdí la forma. Hoy estoy ya viviendo en el mundo de propina. Los viejos estorban. Hoy, mis hijos me tienen como al gato, mis hijos me tienen de limosna. Ellos triunfan y beben y danzan y me ven por nada las tribunas de mis nueras que no pueden ni verme. Y los nietos, los pobres, me toman por el coco, les pinchan mis barbas y ni un beso me dan a mí, que ahora más que nunca quisiera los besos, esos besos que saben a gloria. Los que a mí me hacen falta, los que a otros les sobran. Es ley de la vida.
¡Los viejos estorban! ¡Cuántos besos que yo les he dado por la noche al volver de la obra! ¡Cuántas veces entré de puntillas! ¿Por qué no despertaran a su alcoba? ¡Y con mucho cuidado les besaba las manitas! Las mismas que ahora no acarician a aquel que por ellos ha pasado. Muchas penas muy hondas. ¿Cuántas noches, rendido del tajo, me pasó sin dormir, con zozobra, porque alguno se hallaba con fiebre? Y le ardía en sus manos de rosas. Y yo con su madre, velando su sueño, oyendo sus ayes, besando su boca. Me charaba el rodar de los coches, el ruido del cuco que daba la hora, y el aire, y la lluvia. En fin, el aliento no estorbaba. Ya ves tú qué cosas. Y hoy me escuchan toser y me dicen, ¡Gabá con la tos! ¡Y qué posma, demonio de viejo! ¡Qué tos más ladrona! ¡Aquí no hay quien duerma! ¡Cállese y no tosa! Ya ves tú qué contraste de mundo. Ya ves tú cómo son las personas. Hoy el sol es mi amigo del alma. El calor me da vida, me entona. Mas se oculta al ponerse la tarde y al ponerse se pican las monjas sus campanas al toque del ángel. Yo, al oírlas, me quito la gorra y aún le pido al Señor por mis hijos, que al fin son mis hijos, mi vida y mi gloria. Y buscando el calor del placer al rescoldo, me paso las horas. Ellos beben y ríen y danzan, ellos y ellas alegres retozan, y los chicos y hablean y brincan, mientras yo en un rincón de mi alcoba los escucho y contemplo el rescoldo que cual yo, que la vida muy corta. Y me duermo y aún sueño con ellos, que los beso al volver de la obra y sigo soñando. ¡Dios mío! ¡Qué cosa sueño! ¡Que me quieren! ¡Que no me abandonan! Y amanece y me encuentro sin ellos. ¡Qué vida más loca! No es por hacerles desaire. Es que ya no soy del vicio. Ustedes me lo perdonen, pero es que hace más de 5 años que no bebo copas. Aunque ande con los amigos. Que si no me cuadro, harto. ¿Para qué de hacerme el sentito si he sido de teborracho como pocos lo hayan sido? Pero ahora sí ya no tomo. Man que me lleve los pingos. En den antes que me casara y comencé con el vicio. Ya luego, ya de casado, también le tupí macizo. Provecita de mi vieja, siempre tan buena conmigo. Por más que le hice sufrir, nunca me perdió el cariño. Era una santa la pobre, yo con ella me endí. Nomás para que no sufriera, me llegué a quitar del vicio. Pero poco nos duró el gusto. La de mala se nos vino y una noche de repente quedó como un pajarito. Dicen que fue el corazón. Yo no sé lo que haya sido, pero siento en la conciencia que fue mi vicio cochino el que hizo que nos dejara solitos a mí y a mí. Un changuito de 8 años que quedaba huerfanito le dan que hace más falta a la madre con sus cariños. Me sentí desesperado de breve solo conmigo. Provecita criaturita, mal cuidado, mal vestido, siempre solo recordando al ángel que había perdido. Entonces, para no pensar, volví a darle recio al vicio porque poniéndome chuco me hallaba más tranquilo.
y cuando ya estaba briago y casi fuera de juicio, parece que mi dejunta estaba allí junto conmigo. Al salir de mi trabajo y me iba yo con los amigos, y luego ya medios chiles marcaba yo hartos de fino, y regresaba a mi casa donde me aguardaba mi hijo, y allí duro trago y trago hasta ponerme bien piti. Ya estaba la tarugada. Ya en delante les he dicho que luego vi de mi vieja, que llegaba a hablar conmigo y comenzaba a decirme cosas de mucho cariño. Y yo que estar con ella, como si fuera del tiro cierto lo que estaba viendo, en tan y mientras que mi hijo se abrazaba de mí asustado diciéndome el pobre niño. ¿Dónde está mi mamacita? Dime, ¿dónde está papacito? ¿Es verdad que te está hablando? ¿Cómo yo no la te aviso? ¿Pues qué no la ve, tarugo? ¡Vaya que le haga cariños! Y el pobrecito lloraba y pelaba sus ojitos buscándose de asustar de aquella quien tanto quiso. Una noche, al regresar de estarle dando el oficio, llego y al abrir la puerta, ¡ay Jesús lo que te aviso! Hecho bola sobre el suelo, estaba tirado a mi niño, dice como un loco y pegando chicos gritos. ¿Qué te pasa? ¿Qué sucede? ¡Te has vuelto loco del tiro! Pero entonces en la mesa vi del frasco desde fino que había dejado lleno enteramente vacío. Luego me di cuenta y me puse ese temido. ¿Qué has hecho, Sprinkler malvado? ¡Ya me metes el desfino! ¡Para que aprendas a ser bueno, voy a romperte el hocico! Y entonces, con harto susto, que le hizo volver al juicio, y con una voz de angustia que debo de olvidar, me dijo: ¡No me pegues! ¡No me pegues! ¡No soy malo, papacito! ¡Fue por ver a mi mamita como cuando habla contigo! ¡Fue pa' que ella me besara y me hiciera tus cariños! Desde entonces, ya no tomo, aunque ande con los amigos. No es por hacerles desaire, es que ya no soy del vicio. Y cuando quiero zajarme porque siento el gusanito de tomarme alguna copa, nomás me acuerdo de mi hijo. Y entonces sí, ya no tomo, man, que me lleven los pinos.